Nyob zoo na, hnub no kuv rov tham xov xwm dua, los piav xov xwm me ntsis. Tus kab mob hais txog tus kab mob corona no, nws kuj tseem zoo tsis tau tu qab kiag li. Leej twg los lawm ces pab los koom rau kuv channel no thiab. Qhov xov xwm no kuv yuav tham xws li tus kab mob corona no, nws yeej tseem zoo tsis tau tu qab kiag li. Suav hnub suav hmo kis zuj zus, los ze zuj zus rau peb lub teb chaws Nplog no lawm xwb. Peb lub teb chaws Nplog no, yog hais tias hnub twg tus kab mob corona no kis los txog lawm, ces nws yuav nyuaj rau peb, vim rau qhov tias peb tsis muaj cuab yeej los yog tsis muaj tshuaj yuav los kho tau. Thiab tsoom nom tswv teb chaws hauv teb chaws Los Tsuas no lawv tseem txom nyem cuab yeej los yog tias tej tshuaj zoo kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li. Tus kab mob corona no, tsoom nom tswv kuj tau cab tuaj hais tias vas thib 17 dhau los no, ob hnub dhau los no, muaj ib tug ntxhais Suav, yog tias ntxhais kawm, tuaj kawm maj ham vib thaj lais, nws tham ib tug hluas nraug nyob rau pem lub Suav teb pem lub zos lub nroog Oom Haj thiab. Ces tus hluas nraug nws tuaj saib tau, nws tus nraug tuaj saib, tuaj cuag tus ntxhais kawm ntawd vas thib 18. Lawv kuj tau ceeb thiab ntshai, tsoom nom tswv kuj tau coj tus tub hluas no coj mus kuaj. Nws kuj mob lawm tiag tus kab mob corona los yog tus kab mob 19 no. Nws twb tau mob tau kis tus kab mob 19 no, yog 19 doo txhav xej nyob rau nws lub cog ces lawm. Ces thaum tus hluas nkauj paub li no, tus hluas nkauj kuj tau ntshai kawg nkaus li. Thaum tus hluas nkauj paub li no lawm, tus hluas nkauj kuj tau ceeb thiab ntshai yam loj kawg nkaus li. Tus hluas nkauj kuj muaj peb tug phooj ywg lawv nyob ua ke, yog plaub leeg nyob rau tib hoob npab phab los yog tias lub tsev so, tuaj nyob kawm ntawv xwb. Tus hluas nkauj paub no lawm, tus hluas nkauj kuj ntshai kawg nkaus li. Tus hluas nkauj kuj tau mus kuaj los yog tias mus tshuaj ntsuam tom tsev kho mob, kuj tsis ua li cas thiab. Xov xwm tshiab raws li hnub no kuv yuav tham muaj ob nqe, nqe thib ob ntawm no yog tias, xws li tias tus kab mob corona no nws yeej tseem zoo tsis tu qab kiag li, tsis hais nyob rau teb chaws Suav, nyob rau Meskas, Lav Xias, teb chaws Thaib, txhua lub nroog, cov teb chaws loj ntawd, lawv yeej muaj mob ua ntu zus los lawm xwb. Lawv kho cov zoo kuj zoo, cov txaus tas neeg txoj sia kuj tas lawm. Kuv los tham txog qhov ntawm no yog qhov xov xwm tawv tshiab nyob rau lawv lub tshav npas Xib Kas no. Tsoom nom tswv lawv kuj tau muab sab laj los lawm, tsis tsim nyog lawv yuav pawj lawm, lawv thiaj tau muab kaw lub tshav npas Xeev Xeem Khuam Kib Las Xib Kas no, lawv thiaj tau muab kaw lawm, muab caub tseg rau lwm xyoo. Lawv kuj tau paj ntau ntau xyoo los lawm kuj tsis xa lab, lawv tias kuj tsis, lawv kuj ua tsis tau raws li lawv lub siab xav li. Xyoo no lawv kuj ua tau xa lab lawm tab sis mas nws kuj tsis tau paj ncaws thiab vim no muaj tus kab mob no los tsuas tshua lawm. Txhua txhua txoj ncauj ke hla mus rau tsev rau hla cov Nyab Laj teb, Suav teb, Thaib teb lawv tau muab kaw tag nrho lawm, tsis pub ib tug neeg yuav tawm tau mus li.